Coronavirus nvng shìrì 170 gǿ í we shv̀ngkà. Wuhan coronavirus nvng tiqni vdùng taq shìrì 40 gǿ í rvtnø yarvtø̄ høq shìá mì we rì shvngbe nø Miwa múng vdùng yv́ng 170 gǿ í bǿ wa nø shá lúnshìe. Vrá nø January 30 ni høq coronavirus nvng za we vsvng rì shvngbe nø Miwa múng vdùng yv́ng 7736 gǿ í bǿ svng DVB shv̀ngkà yv́ng tvnùò lòng kèní shá lúnshìe. Tibet nvng Finland mungdàn rì yv́ng gø we coronavirus yoga høq we svng tá lúnshìe. Vrá nø Hong Kong mungdàn yv́ng 10 gø, Taiwan mungdàn yv́ng vshvt gø, Macau mungdàn yv́ng shvngøt gø, Thailand mungdàn yv́ng 14 gø, Japan mungdàn yv́ng 11 gø, Singapore mungdàn yv́ng 10 gø, Malaysia mungdàn yv́ng shvngøt gø, Australia mungdàn yv́ng truq gø, USA mungdàn yv́ng pungà gø, Pindit mungdàn yv́ng pungà gø, Tong Korea mungdàn yv́ng vbì gø, Germany mungdàn yv́ng vbì gø, UAE mungdàn yv́ng vbì gø, Canada mungdàn yv́ng vsùm gø, Vietnam mungdàn yv́ng vní gø, Nepal mungdàn yv́ng tiq gø, Cambodia mungdàn yv́ng tiq gø, Sri Lanka mungdàn yv́ng tiq gø, Finland mungdàn yv́ng tiq gø nvng mungdàn vrv́m shvngbe yv́ng we coronavirus nvng zarì druqkéò vsvng rì shvngbe nø 7815 gø íe wa nø January 30 niò DVB shv̀ngkà taqkèní shá lúnshìe. Vdè Myen mungdàn yv́ng gø vsuyaq rìí tvnùò lòng shvni mvvl we ínìgø social media rì yv́ng nø we coronavirus druqkéò nø shì we vsvng v̄le wa gø yv́ng lúnshì rvtnø mungdàn vsvng rì gø vyáshì nø vl we svng yv́ng lúnshìe. Shvngbe kàòa.